Kalau ambo pak, orang gaya ambo sama so idui, ya kan? Pulang ambo ke kampung mengaji kaki tinggi, atau ada situ di bawah tuduang sambal tu, goreng balui, jo jari yang panggil ikan mojai, jelobak singalang, makan lawaang. Jadi orang gaya ambo tu ndak ada babuya, ambo lupa waang sekejap. Habis kira mai ambo dinyak. Nah, aman cali awak kalaman, ada tabik di laman liat upak barasia, banyak ikan di dalam. Di sekeliling tabik tu beliau tanam bunga. Rumah kadang tu kan pakai kandang, pak IT betalua banyak di bawah. Nyo ambil saja tangguh talua tu, dembui enang talua berendo yo. Jadi ye. Tapi saja biarlah mati pak. Rumah bagonjong babalik sunyi. Pakuran sam tumbuh dia tu. Air kolam hijau balumui. Murai na nindak bakicau lai. Janjang rabah pintu basau. Walaupun lah gaik, apa? Mencari rumah batu tuik orang gaik nak do tu. Tak ganang-ganang saya matu pak.